Haino hai bodor hori jongmatia mui khoroksa tiprasa views tei followers ni bagui sui masa ni pore masa thari reels video khaini upload khai tongkha. O bodor hori jongmatia ni kami ongkha Gorjontoli Tereumura Hodrai amchai ni hinui bo thaimangkha news ni bisingtwi. Tai o bo hai ke sui masa ni pore masa bera oine bathar reels video khaima nugui tiprani borok bono belai kheno joli laijak tei tungplalai tongkha. Tai o sui bathar mani o belai kheno confuse bo onglajak tiprasarok. Puila khe o sui batharnai bungkha buchuk jongmatia hinui bo samani tongo haifano o buchuk jongmatia hinui mui borok bo kaisa video khai saka je o sui batharnai buchuk jongmatia boya hinui nai. Tai wngkha o sui batharnai wngkha bodor hori jongmatia si hinui. Hingkhe noro o video nuyaikha o video nainai diko. Puila jotono khunumkha tei ang hamjak bai nakar mwsangyo tini ang o video ma khaimani reason wngkha o kok tei tini je sui batharmani video viral wngwi tongmani o video go je nukjagui sui batharnai ni mwng buchuk ya buni mwng Bador Hori Jongmatia si buchuk hwnkhe ang si o video go sui batharnai ang ya o sui batharnai ni bumung Bador Hori Jongmatia si tei ang o video no WhatsApp rogo Insta rogo nugui si download khaigui upload khaijago tei nakar mwsangjago ani chaya chuyan tege aswk kok hambai jotono khunumkha. Puila jotono khunumkha tei ang Tabo oro sungmung nokharo bo tamoni bai heke sui masa ni bode masa batharna nangkhana hinui. Hingkhe bo tani heke suino bathar reels video rok khaya nangkhana hinui bo tam sakana rok yak khanaui naidi. Jotono sargui next time angbo hake khaijaliya borok thui no khosake khontai masa homani thiksi ani kapalo klaikha ase kosto ke warjage si khoroksa singliya sekang pungrok togrok musurok ni chingchengmani ulole borok gosi baklaigi war tongha hingke ba bono ba buthar ma paisinai namli tabuk social media Hingke dol onrok khnaui nukui mangkhana bo tam saka bo suitani bathar bo sao sui batharmani karon khe o sui bo borong para masani pore masa kwbangma borok masaya 10-12 jon borok kwbangma borok warkha hain baisi bo suino heke batharui video khaya nango hinui. Tai bo sui batharka hingke kaisa video rok khlaile tei upload khainani abo kunu legal o kwrwi hingke bono sabla joli tongnai ba sui phano bathari no jekunu phano bathari kaisa nung posu pakhi rok bathari kaisa video te video khai obono post bo khai rokha hwnkhe obo to kaisa borok belai kheno thamsip kana hede dolo tai dolo no o video nugui bono tam sana muchuk noro obo comment khai sana tapuk tai bo haike sui batharui reels video khai runani obo kono rules tei regulation kwrwi sana thangkhe borok jese o hawa tongna bagui right tong animals sui tok wak jekunu animals rok bo aswng right tongo je o hawa tongna bagui different ke sudo aswng no je borok khe kok sai maya tei borok khe kok rok saui mano tei borokni dukhu kosto kun explain bo khai manya tei bo haike sui masa ni pore masa batharui ni push khaimani nugui chini hani bubagra bo belai kheno joli jakha tang joli tongnai ba hindi bo dolo bubagra bo sui ni lover hinui mano boni push rok nai dibo sui rok belai kheno kwbagui obo khlainai push rok khaima nugo tai bubagra saka bo haike sui batharma no bo dakti no FIR bo khayano hinui nai obono kari bo Agartala ni NGO rok already no Bodor Hori Jongmatia ni mungui FIR khai rwkha noro o video screen o nugui mano hingke dolok norok o joto gotona saui mamani pore tei nungmani pore o borok tamo khayani muchuk tei bono case mani thikde wngna na borok tam khaya nang tam sasti na nang norok obono comment khai sana tapukdi hingke dolok tini ni bagui aswngno wngsinai channel o kwtal ongoi tongkha like share tei subscribe khaina tapukdi malayan teksa kwtal video hambai.